Hnub no peb tuaj mus hav thiam na, peb pab kwv tij txiv tub yom, peb pab yij thiab dab laug thiab tub, peb pab no, peb muaj yog tsib leeg yom, tus ib tug tus thaij koj peb tsib leeg. Tab tom ua laj noj ua yij noj ua no, tua tau yij ntau kawg na, tua tau yij ntau kawg, tua yij ntau thiab tua tau nas hauv ntau kawg, tab tom ua nas hauv thiab, ib co nas los tsis tau hlawv thiab tseem nyob ntawd thiab. Peb yog uas, no peb yog pw no. Koj txiv los koj txiv, pab kwv tij txiv tub, no yog ua, tus no yog tus npawg Hmoob Thoj yom, kwv tij Hmoob Xyooj, tus yij Hmoob Loj thiab tus no Hmoob Loj. Peb yog kwv tij kwv npawg thiab yij dab laug. Txoov koj saib ok txoov, saib. Wow. Tuag qav. Qav twg? Ntawd. Tuag los ciaj? Ciaj. Kuv muab stop. Kuv stop.